Alessia non mi fai sano, non mi fai sano Ma che te lo vedi? No, mi fai lunghi No, mi fai lunghi No, mi fai lunghi Ma che fai pensi? Ma che c'è nera? No, no, no Ma mi è raffreddito Ma me ne è la stai senza Perché me è coglionato Nenzo, non solo mi acchisci Nel metri e quaranta, eh Ma che contente Applausi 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 grazie